Къахетам болаш Дала тӀехьа дог лелалуш, вахаргахьа, леларгахьа, беркатагахьа со гӀоргволаш, дог лелаш, из бусалба хургйолаш, хьа дог леларца хьона безачоа дог лелалуш, цунга хьона даиман хозал бӀаргагургйолаш да. Къахетам болаш Дала вахар беркате долда хьа. Къахетам болаш Дала цу фусаме нийсъяларца, къаьстта гӀалгӀай долаш дола гӀулакх, бусалба дино тоам беш долаш дола Ӏадат, бусалба дина хоза долаш дола Ӏадат шарӀо къоабалдеш ма дий. ТӀаккха маьр-да лархӀар, маьр-нана лархӀар, гаргара нах лархӀар, из вай гӀалгӀай гӀулакхагахьа долча сийлахь долаш, эзделаца долаш, адамий хьаькъало адамий дега кхеташ, адамий хьаькъало хьалоацаш, наьха дег бе кхеташ, белха гӀулакх ма дий из. Веза хинна волча Дала дизза долаш дола эздий гӀулакх, иман дӀадаьнначул тӀехьагӀа дизза долаш дола гӀалгӀай эздий гӀулакх цунгахьа долаш Дала гучайоаккхалва хьона, везан Даьла. Къахетам болаш Дала иштта тахан бусалба нах хьачубаьхка, сагӀа даарца, дог лелаш, шоайла Ӏимерза хиларца, иштта дог лелаш чам эцар санна, Веза хинна волча Дала укх тайпара долаш дола цӀай дездеш, вай дог лелаш санна, даиман цунгахьа долаш дола белхашкахьа дог лелар совбоаккхалда хьона. Къахетам болаш Дала тӀехье из саг йоалаяр яхаш дола хӀама سنة مؤكدة, деза дола суннат, суннат ма дий из. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аларца, ше дунен чу вахача хана, ше дӀакхалхача, цун маьл хулаш, цунгахьа болх процент а дукха эрсий меттала аьлча, ӀотӀакхеташ хьо венна вале, белха болх ба-кх цӀен тӀехье хьакхийар. Веза хинна волча Дала хьо цунца вӀашагӀкхетарца шийна хургйолаш йола тӀехье, садакъатул джария, лелаш дола сагӀа, цу наькъа тӀа чухургйолаш, хьогара тӀехье беркате тӀехье хургйолаш, цу тӀехьенга вар мехка, из безача масал эцаргдолаш. Иштта дог гӀоздоаккхаргдолаш, цу тайпара тӀехье хургдолаш, Дала вахар беркате долда шун. Къахетам болаш Дала шоайла безар, шоайла дашар, шоайла кхетам Дала совбаккхарца, дунен чу шо вӀашагӀкхетарца, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа чу ялсмале шо вӀашагӀтохаргдолаш, Дала вӀашагӀкхетар хилда шун. ТӀехьара Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, фусам-нанагара Дала дезаш дола гӀулакхаш дий, Элчано аларца, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара гӀулакхаш цунга гуштар долаш, Дала вахар ирзе хилда.